Assalamualaikum di awal kato salam kaganti siriah pinang barat rokok dan seguluang. Pengarang bumung basobasi pembuka undiang gerang banyak rila jemaah pamanuai. Maka saya susulah kasek nangko disusun lalu ditapiangkan terunjuk ke bakeh mamak sidang pendanga kasadonyo. Nan duduk saya daran tagak sapa matang dari juang lapeh ke pangka indak ringgo jebabateh sampai kami menghantarkan kato. Adapun kato nan kedirapakan. Komah lama liek mamak pandangi. Balenong pita samusurang nan bak baliang siroda kinci ababega baulu jawe. Membawa pisah jucurito berisi nasib parasayan buah tangih di hari tua. Judulnya Rato Maenggi. Bukanlah sarok-sarok saja mak sarok ko ado silaronyo sapu kan taruh kailaman. Bukan maratok-ratok saja isu kok lai kagunonyo ambil katelong kapedoman. Limbak nandari pada itu. Taradok buah tangan kami nan terhimpun di tengah-tengah bilingkuang orang narape. Nyampang kok kurang lama mani. Racik bawang nan tak alwih rono pucet dek kurang kunik tahamba telambiak mata. Maafkan kami tentang itu. Maklum lama. Lado dipaci kurang darek karambia jauh di pasisia bawang mahari pamanek kami nan tidak ada dayo. Maka tantang salah silik sumbang jogawa. Nyotalenggok adat sopan santun tuah pengulu kota kirai martabat tuangku kota linteh. Lapehkan kami dari sawa mak sangkut semangkut dalam batin salah nan tidak disengaja. Pada Allah tobatlah kami. Maka kini tarimalah juadah kami pakirim dari Balerong masa anda tuah perpatiah. Ikolah Rato Maenggi. Selamat mendengarkan mak. Pemberitahuan agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Kalau dino dimanuangkan diagak di kanang-kanang dicubo membilang surang. Makoi duitku serupo jarasian. Lalu sakalo ari subuh tagamang kesinta tidua tahampe tangan kalantai. Di kaca-kaca kalangulu diresek-resek tapi kain kama painyo mimpi cato. Sabab balah deba itu. Raso kapatang jadi umbi sabantanan ko jadi daun. Kinilah nyato mangarisi menanti guguanyo lain. Tapi bana bak tutua buya apalah kato dek beliau. Sewaktu lahir disambut azan. Setelah mati dilepas salat, maka alangkah pendeknya antara azan dengan salat. Selama ikamat dibacakan, sekianlah hanya kehidupan. Patuan salat. Hanya salamu kamai dibaca orang baralah bana kepanjangnya 9 kato dilewakan indah aladiat dari itu. Salorong dek badan diriambu. Di maso bak kini di musim semusim nangko sadiang tagak diambang patang-patang bajawe sanjuari. Awan di barat merah sago mentari mahatam turun hilang di salo-salo bukit. Cici rimbo basautan layam baransua pulang kandang bintang nan tampak hijau. Batingkah bunyi gua tabuh gari dari surau. Mako di bates siang jo malam ko di ujung supadan hayat. Tabayang tubuh dalam camin badarun darah ke jantung. Dicaliat-caliat dipandangi. Badan rangki romalalasua uban memutiah labat tabua angok di tingkah-tingkah dua urang pala awak pajamu. Jangi nentagang makinkan dua pemandangan barang sua kabua pitih habis taragak timbua kian meranggang pintu tubuh. Maka batanyolah aku pada diri batimbang dakwalaya batimpo sudi ke batin. Kok bala buah di ma aku taluak nyurabah kamanu taguliang mati sialah manapan. Siku taserak buah rato, taserak tak urang kememilih tak cicia tercampak saja. Lai bana urang nan kanduang, tapi tak ada barang di kanduang. Taga dek badan buruak tinto dalianan sakah untuk ngambo danga dek sutan baritonya. Tak kalau masuk dak ulunya,
Malam semalam di Parampek, hari sehari di Patigo, anak di pangku arek-arek, kemanakan di Bimbiang di Pusako, orang kampuang di Tenggang Juwo, itu pituah bama kan. Sajak semulai dari talu anak dinang digadangkan ditimbang pagi jo patang rangit saikua bahalaukan. Jo dendang melalok kanyo. Oh nak kanduang balahan diri ubek jariah palaredang membuah hati limpur kurang. Gadang anak gadang lahintan ke pembimbiang ayah kok lamah ke pembangki batang tarandam palawan nonjak dunia orang. Aku batara lah mencari makan hujan jo paneh tak batumang masuk kampuang kalua dusun julu jala dan orang. Kadanga kayu babuah mengiro tabang masuk hutan menuju rimbo na setumpak. Lima rumpun lima mengakeh, lima daun lima mencotok pada masak marau pulau. Hari patang galok pun tibo, dikaja-kaja baliak pulang surui ke pinang nang sabatang menyilau sarang batinggakan. Baitu konon dari bapak. Sadang memangku-mangku anak, disambia membimbiang kemanakan. Ko ato patuik di sisi lantai nalapuak dikajangi pasak naguyah di petago. Nyampang pamatang kok nyotaban tali banda kok tahampang. Nang tinggi raso kemaimpok nang panjang mungkin kemelili parik depaga kok tarompak awak pagageh turun tangan. Pasuo elok jeburu batimpo mujua jo malang. Nyotumbuah capuak dinalicin baju pang tentang naluruh patuik nambungkuak kadirawi nanujuang makanan sisia. Makwawak lah tagak di pintu tang kadang-kadang di pintu mati. Lompek selompek ambuat tibo sensiang kain nalah jelatang itu martabat jadi nama. Tibo pulo bermasyarakat. Kok pusako kan nyo saling kaum, tapi nagari saling adat kampuang nan saling kaum. Ya pun bajalan nindak samo capek balari nindak samo kancang. Kailia sebondong ilia orang kaulu awak kaulu lai sair yang jalan banyak. Kok bayua samo maisi indak bana panuah kateh panuah ke bawah lai juo ketek kayu ketek dahannya. Dipikua sekiro kata bau, dijinjiang sekadar kata paci awak nan pantang ketinggalan. Itu dulu di sana. Dulu semasa tampuak sedang bagatah sangkit daun lai banyak putih yang lai menggatar. Tapi kini mah, nan rimbun kinilah roge kan. Nah rampak kinilah kulai. Dahan sakah rantiang meranggeh daun dua urek kok rate. Jangankan buah bilang tangkai putiak nanindak adolai bungu kekambang ketiaro. Hilang rono dek penyakit, hilang letuah dek musikin, mati ayam mati latungau tabuang gunung nan seisu. Kurang sagan memandang tape, awak dudua inyo menggendeng jalan lurus dibelokkannya. Dek paham galagat tu karena, tapaso bajalan menapi-napi kok dudua menjauh-jauh, naik lalu ke rusak rumah kajanjang orang konope. Di pado suatu malam, badantang jam di dinding pukuah dua baleh tuagaknya. Suni nambukan nalang-alang hanya lantibang dan padendang disalo cacak ateh param. Sayut-sayut anjang menyala sinan taraso bunuh diri. Takana bunyi pantun urang apulah bunyi pantunnya. Sawah laweh panjang bekelok dibajak jeban tiang putih jiluang tetagak tuo. Kasiah urang masola yelo. Sayang urang binang kabuliah lah tuo badan tercampak saja. Nak duo pantun sair yang tigo nan mungkin panjang ame. Ko indak ranggeh di Tanjuang cuma nak ampayan kain malayang-malayok pulo tibo di tabiang batebaran. Ko indak ameh dan kandurong. Dun sana jadi orang lain nan sayanglah jajok pulo urang kulit yang menyisirkan. Namun semantang pun itu stan. Tarado angku nan sanasib, saido saparasayan menanggung apo nanambut tanggung. Dari siko kami pesankan. Janganlah mau pek menyaranto. Usah menyadar jemahamun itulah adat pada alam. Masolai awak bertahun. Karena datang dak tahalau kok pipi inggo dak tagaro balam lah satu mencutoi. Kumbang barulang petang pagi manci besarang diuretnya kok gunung hamu dipianggap. Tapi pada pulang musim talampau batabu ajarami di pamatang buruang namindak melewek lai murai pun haram menyilaunya. Antah kok poncek menonggoi tampan kejadi bungulu. Contohnya sudah badan kita menjadi orang laki-laki. Tak sia orang kadisa salah talukih di tapak tangan janjian saja ada ulunya masuk di rahim mundukan doang. Itulah nasib orang namokan. Untuang dan usah bisa saja.
Bukan tu ambo takut mati stan hilang nan tidak digamangi kita kan datang dari Allah kembali kayaknya. Nan bedo mua berpanjangkan iduit mengumuh bandua saja. Tak sesu anak kemanakan bado seorang berkulit yang memandang diri tak dulu. Kok buliah pinta ke pintu. Nyampang luluh doa jo kawa capeklah baa dipanggilnya. Oh bulan pai dan hilang mentari bau dan lucu. Nak lapeh baban di dunia dia kira hanya 20 kilo buat bertanggung. Menurut orang cadiak pandai nan balu buat dalam DAK bapincuran janiah dek budi saya nyelandai jepi tua. Adapun didik laki-laki ko tabagi tiga zaman. Manolah zaman nan tiga, pertama zaman kudo pacu, kedua zaman jawi pembajak, ketiga zaman kucang tua. Pak berito kudo pacu. Awak gagah bulu bakilek, badan gampa kepala tagak, ikut tegerai menyalasai membalik gabang di kudo. Makannya rumput pilihan basabi di pagi hari sadang ngalake-lake ambun layu sahalai berbuangkan. Daunnya pangarang pucuk, nan randah gatia-gatialan lama ado manis tabau itu makanan patang pagi. Dadak batintiang alui-halui batampi ndak baratah sudah batampi baindang pulau alui nanelok dipakasai. Minumnya dari yaya tumbuh di ulu mangko disawak janiah bagaikan nayamato ditampuang di pasugadang. Baru saja keluar kandang sikit bermain nate bawah digosok menurut rabah bulu tersonsang disipak kanyo. Pandanglah pulau palanonya. Kain biludu merah jambu basulam jaban ngameh takanak rendo ampek sagi ambu-ambu babilang sudui. Pilin bepilin tali kakang sajalan banang 7 rupo harago nan tidak taharagoi harago timbang jenagari. Joki memapah ke galanggang diracak lalu dipacu. Manduo cendolarinyo salangkah pantang ketinggalan setapak haram kalintasan. Sorak jesurai jadi bungo riwah latapuak kuliniang. Barabui urang nak membali. Joko ditukai lok bana main buah hendak labaa. Salang sebanta jadi juga ketampang mambiak keturunan. Itulah masuk menjadi anak muda Ustaz. Hati gadang pikiran kambang geliang bak geliang sri hareh lonjak serupo labuanyi. Tansano bumi ado batampuak di jenjangnya sapalah tangan. Tak ada kandak nantak dulu. Pantang pintunya tak balaku. Sebab maneh sayang bapak pun kasih mamak lah satu memanjaukan kari je baik yang petaga. Tindak pangana masuk itu selain menggili-gili badan maradai kian kamari. Nan gadih makanan kijo narando ka masak gemai disapu di bulalangnya ditagah ka disolangnya awak kan santiang dan nyurang. Adapun masunan kedua adalah masu jawih pembajak. Pagi-pagi keluar kandang dihalau ke tengah sawah tada yuak jalan di pamatang. Lalu laki pasangan nateh kudua disandang kayu bajupang mengganyui tali katayu dielo singka pulang pai. Marancah diluluak dalam malangkah tatagun-tagun barek dan tidak takatukan dek baban di kayayu. Kudua luko angok balasau lah guyah sagaloensi raso kalarak kesandian. Tapi usahkan panek kawaranti lacuit berapi suak kida cambuit pemain nateh pungguang. Salasai sawah nan bunta, baraliah ke sawah panjang berpindah pulau ke nalaweh berbilang pir yang disudahkan. Urang makan awak kok tagak, pasangan tak lapeh dari badan. Kok manjulai rumput di pamatang, kok ijau bana daun jaguang jauh nan tidak kata jangkau taragak sama dikaluakan. Hari patang bajaklah tangga dipawi di tepi ladang. Diganjua ke rumput banyak, tak cinto je batong batuang daun linta buang rampak mudo. Ulah dek tambang batu namkan diansua saja rumput pai. Sadang mengunyah-unyah pawa datang bubalo mahalaukan bararah kabaliak pulang. Kok bagageh bana masuk kandang ilalang masih menantikan di mamah sepanjang malam menunggu hari ke siang-siang menyandang bajak dulu. Itu berbilang musim. Itulah masuk menjadi orang gadang stan. Sasudah memikul tanggung jawab membawa beban rumah tangga. Mula-mula yo takah biasa. Kok payah awak di pasar, kok panik badan diparak pulang ke rumah dapat ube inyo kalai ke penama. Alun kenaiak nyola galak, basonsong jemulik manih bajaput sehingga janjang. Awak duduk ayat talatak nasi barasuk bahidangkan makan baradok papandangan.
Ko amba bana garam gulai agak kurang lado sambanyo, namun dek ulah galak tak sudah kecepoh duduk na manggilo. Mako lama lah jari yang pado limpo goreng maco raso denden. Makin mabudek makin kami genyong membuat galinggaman siginyang membawa luar. Ibarat memancing ditunggu air, umpan taserak ditanuangi duduk menjongkong di tapian sambil memandang gaya. Kadang besiwa-siwa ketek tali tagang piapuang hilang disintak juaran tinggi-tinggi. Kok tak dapat bana ikan puyuh stand di denai ganyuit namparalu kecipu ayah nama Nadia itu parangai laki-laki. Alun cukui semua jaguang mulai berubah saleronya. Nan ganja-ganji bakanda kanan sari-sari nanya minta. Rupanya beliau dalam hamil parangai pajatu agaknya itu kan gali kang mengandung. Bulan cukui bilangan sampai tibolah orang nanti lah laya supiak ketek sarawit bana jemamanya. Tambah halek, tambah hidangan pesisian nanya tengah jalan bendi laju maidokan. Sia rumah baru kalansai, kredit TV alun nabi rekening lampu hampir tibo. Kini utang kebidan lama nanti rumah sakit mesti dibayar pitih na alun tentangan. Unju anja sepanjang jalan bak kacang dia pikir. Anak baransua gadang juo, lah agak talai nasi masak, kurang dicintai ka baju biliak naninda arun lai. Laya pulo anak kedua batungkeh anak ketiga nan kampe datang mencogok nomor 5 sadang tabangkalai. Babilang tahun kemudian standa labek candonya buah batangkai batandan-tandan runduak ladahan memikuannya raso kesakah kaparean. Kini anak nan tua di SMP, nan nomor 2 tamai SD adiaknya di kelas sampai nan di bawah lah kelas 2 si bonsu dapat masuk TK. Mandehnya langganan dokter sure ranggae 30 sana dicari laki kemanakan dilamar orang. Di kampuang sedang membangun, maka jangan nampak kuruh di baju jarang usah tersingit mularek pulang agak sesebiang satu. Iko dirayo ke 30, baju baru ndak boleh hindak nan tutah wajib hukumnya. RT Yuansip menyasarkan di peda tak dapat janji pajak iko yuran itu. Sadonyo pitih. Pitih jo pitih sekali lagi pitih tan. Iyo kok lai kapa gadang pesisia kurang ngari elok angin selesai. Ndak terasu lepi ombak kalalok sanang nang kodohnya. Tapi coba bayangkan. Sakironyo bidua tetek muatan sare pandayong bilah lapuak pulau. Badai turun pedoman kalam meliwak-liwak tiang tangah sapuak sapah patang kemudi menanti karam menyolai. Kok sampai baranak 78. Kamanakan bapak indah awak nan surang pagantuangan. Di sawah pangkua balabiah di lapiak tindan tak cukup. Tantu kabadarak-darak tak dapati ia badan dan tuang jantuang dia usuak kamala badan kabatenggang. Siko bana cok terambau. Nan manggaleh kabasigalia membali sukek balanjuang menjua gantang bapape. Kurang sepasa di panguannya imbak samang bekicuah. Nantani baparak laweh, karambia orang dipanjeknya kulit manih di kubak tagak. Angku tukang mencilok kayu, angku labai baca gayat, jadiak pandai geser ke geser. Kok guru makan ke murid, tagagau-gagau rakayaknya. Sapiak pulo demak supir, main mato jo orang bengke, dirubah angku kuitansi underdeal nalam mojo. Kok pasisian naik di jalan londong sadonyo masuk saku bilalang dapet siang. Pareman upai jodoh balang lain pulo tu masaiknya. Siko lah bagak bakaukan hariak garatak jogu lalang sekali-sekali main tangan. Nyampang kut tibo di pegawai menyamun di ujung pena menepok di dalam buku jongkek kian kepoh kemari jilek ateh daram ke bawah. Kok nan banyak menekuk nomor info ke info ditalaah karasian picayowana orang gilo tuan alahnya. Taradok nan jujur luruh tabuang iman taguah malu pun taba maku tangguang kalah ibu mengetalang. Basaok tangah dua itu bak banda tunggang kaulu dalam kateh kaki Sarawak. Lah pirang kupiah hitam menyabut nasi kini laci tangguang rasai kaladek sultan menjadi orang laki-laki. Analah dusana orang pendana. Kasabui zaman nan ketiga ialah masuk kucing tuo. Baalah pulau curitonyo dangalah kisah dipapakan simakkan bananya penyato. Lah kanasib dek kucing tuo, bulu kusam tumpak batumpak ikua kucuit meleo lantai tulang punggung elok detong. Kuku maja sayanglah tangga mancik dan tidak sagan lain. Naigwi-egwi nayak janjang lah suku bapaneh pagi. Ilo kadapua tengah rumah badiang disudit tungku bagaluang dia buangi.
Baru balego cawan pinggan mendanga garacak gulai mato nyalang kalingo tagak melompek mengiong panjang. Ibu nan ketek mencuekkan datang nang gadang malangkahi mesek kanai karaja. Urang lajajok kasadonyo baru melewek lidih tibo ditaruah apo kagunonyo tiok di usia tiok pulang tak tama kapailai. Kok taraso awih jalapa nanti kan urang makan dulu. Pilih rimah dilapia pakame siso tulang ikan. Nyampang lai nasi balabiah. Itulah rasa kiawak tarimo di sukuati. Itu pun ngacokkan itu buat. Tacemo mencilok sambanya to si balang nambaulah kuciang ini tambah parangai. Hukuman nawak menerimo dek takwik mengaku saja. Badan letai yang ngok bagaruah. Indak tagarai nayak parang. Usahkan mancik ke ditangkok cacak jatuah. Indak tacakau kapuyuk lari. Indak talalah taga salero tajam juo. Apo ketenggang kuciang tuo. Itulah misalnya umpamo stan. Tapi di badan nenggi gini. Awak rangki ati paibo sakit tak urang nambah tanyo. Upek cara coba katutui hari keganti minum pagi cucu lah satu mengatakan. Kok naik kutiko orang makan. Jo tunjuk menyuruh lalu taruh ke dapua ke belakang. Kabak minantu sedang di meja patah salero sutan makan terganggu begindo lalu siang. Dek batuak kengkong bekengkong bak bunyi sinapang masin. Lah 2 kali menggulung rokok. Baru mencogok nasi langkok panuah berisi piriang kanso tak mungkin bertambah lain. Hari malam kan tuak pun tiba. Maraok di bilik dapur sesimpang jalan ketungku di rusuh arak-arak piriang. Anak minantu di kamar muko, si nenek di cucu di bilik tengah awak mendapat umur pinci di sudut paling belakang. Tapi semantang pun baik itu kan. Kok tiba di panggung di bioskop ikolah kalas paling mahal. Kok tiba di main bola tagak di gol pintu gawang menjadi kiperang namukan. Tansano di dalam kantua siko bana ruang direktur balirik setpam jago pintu. Taga di dalam rumah tanggo stan nikolah tantek paling sadia. Daerah terlarang bagi tamu, daerah angker de inantu, pondok derita jaruk ini. Tapi kabaju. Itulah jinih parasayan, nasib meenggi barapakan antah diri yang bersurang. Anda dolai, lalu delo saruang bakalumun, giriang gumiriang ayam mato mana buat banta tak saruang antah kabilo kalarainya. Salorong di badan diriambo, ialah hurang 3 zaman. Masuk kudo alah talampau masuk jawi pula dirasai kini dalam masuk ketiga, yaitu masuk kucing tua. Dipakai istilah 3 zaman sepanjang dalam sejarah, tapi laju maknanya. Pertama zaman Nulando, kedua di zaman Jepang, 3 di zaman kemerdekaan. Kok sanak bertanya tentang mua bara, kok tahunan tak pakai berapa bulan juari nyurumi lah ambo kemenjawab. Sebab kurang seisuak ndak baik jerat, tak ada catatan tanggal kok kunun ate corok ini. Tapi sekadar jadi pidoman dapatlah ditutua beritokan. Waktu gampo padang panjang ambo nan sadang sunik rasu diteteng orang kailaman bebawa ke rumah lasuang. Kalau detong caro kasa diagak dikiro-kiro. Kan sano basunai mualapan gampo di tahun 26 maku ambo laya tola pembalik. Lah 71 mainggi kini. Waktu Jepang kamasuk di pangka tahun 62 ambo nanalah kawin jolong. 6 bulan lamo babawa kabek tangga buah penurak ulah di asuang di tanah. Ndak lama sesudah itu pulang pulau ke anak mama. Ubek laki pantang talampau beserak jo di ujungnya. Inyo capek duduk berkisah tagak bapal yang kena lain yang buat balam 3 gayo balam pemikir dari rantau di gungguang orang kekakingon. Sabalun Jepang kekalah hari Sinayan masuk itu kereta jatuh hari Kota Baru. Tapi awak dijapit orang iyo ke rumah hidup aku. Gadih kuning yang tinggi sumampai ya buatnya panjang minggu batih mato lindo kumbang bataduah itu bapak kai sampai kini. Lai tagok rakyat ambalau sarasi punco jolu muka buah doa orang siak. Rumah kami nanindak carai tangga bak kukumbo kadagiang. Balimo anak nani duit nanduo tak sampai gadang mati baundo orang namukan sangkit menjadi sakit cacat. Kan nio di musim itu awak nan sadiang mudo matah tak tinggi bukit digagai tak tunggang lurah di tapak. Dunia orang diturutkan, barang buang besipak rago, main bal memupu hayam tari piring silek jerandai, kitun pantang ketinggalan. Masuk awelai mencubo jadi bagodang 10, 2 kali di tempat Jepang taga de aka ciluah juo tak sampai menjajak lawan.
Setahun awak merdeka, Japang pai sekutu tibo datanglah Gurkha Juing Girih menggonceng orang Ulando. Itulah nikah adanya orang. Rajak nan sipik bakuaso sampai si Mancuang maulang jajak menjalang tahun 50. Itulah masuk pai iduit pai nalabiah baampadu. Jonasi jarang basuo, nanajuk gabelo je kecil. Pitih sari segala mahal urang bakain kulit kayu lapiak kekapan orang mati. Di awak nambanso lasak juo, indaklah sampai payah bana. Bugih kalai 2-3 gebiang ado menaruh pulau pembawa dari Maroinim. Kain jauh je Samarinda sawak entrantau bangkau luas ya negari karasaan. Itu dilego cie-cie stand diambil ke pokok galeh menjual saka dari lawang. Sabalun agresi nang kedua kayun menggaleh kain hitam rokok timur rokok seginet saratu api-api arau. Kucing-kucing junika bakaja-kaja jo TRI BPNK kamaksa kicuah sampai memacik masa itu. Salapeh tahun 50, parang ucok nagari aman cakak abis sengketo sudah mulai terbuka perhubungan. Ulah dek sulit masuk Japang takwik barulang jo darurat mahantu sangkit Malaysia. Maka orang bahondok di marantau awak naik di belakang. Yayunlah langkah kesalatan babaka nasi sabungkuih pokok je tulang 8 karet. Aso ilang 2 tabilang tak kayo barang pakai di cubo-cubo tanah mumbang dikurung kucuak salai daun Tuhan kan kayo ini. Lalu dimintalah izin ke mandeh jodoa beliau lapeh bebuah atau di janjang labasah lengan bajunya. Anak batigo susun paku disayang berganti-ganti kesintaan ketek di buayan sama menangis jamak. Tinggal kampuang, tinggal laman, tinggallah anak elok-elok dagang berjalan jontuang doa kan ayah. Ko indah di angin ribuit nak, ndak runtuah pinang diare. Ko indah di sari duit setapak aram kabacare. Maka ditapaklah negeri orang, ditikam jajak rantau lamo babelok panjang musuh itu. Dituju labuang jetandai kecurup ke Marwaman salingka tanah rarajang. Apeh kalintang kapas semah taruh tamanah kebintuhan bersawah di bangkau risiko dagang kesampang. Dek mencari jai buati tengyang pasan nama paja baganggam pitaruh mandek. Maka Tuhan memimbiang jai radat takwa pintu rasa kilah pandai berkirim pulang. Tapi dek ranyang cila komudo rembang mato bimbang pangana taraga pulung mahajaran tau. Barito sayah nan badanga gatah di Jambi barago barang semukel banyak masuk tipi bercandor muramu. Indak berpikir 2 kali hati kareh pikiran bulet di putaran tau belok Jambi. Kan yo kabalanya to jodalia nyo indak baduto orang lalu kesimbah pangana siko. Karet maha ragu tinggi barang 2 indak bercukai selisih basah kapacino raso di Hongkong di Singapura. Kaini wol cap bendera saruang madras dari India jam titus jam titoni gobol as jadi serok balai 5-5 rokok bakaliang itu iso anti hari. Akabuai duit orang Jambi jolimun bakumupumua jobir membasuh tangan sistem jalinan kabasahan. Lasuah menggalek masuk itu ustaz. Bak balam di padirabah ibarat memburu pujang patah yo kecap yo jadi. Umpan caci yang buliah tenggiri labonyo lipet tekulai sudah tekulai tekulimbin. Padarai galakang sudaga awak pasato senyang. Bila ia menggalih rokok, tokoh beroda dia doi batin nutuke salundupan. Kaja barang katapa urang berkandak lababari banyak indah awak menyabik menembak taragum pindu. Nyampang kok tahu nang saragam barundiang berisiak-isiak. Aganang sawah dia teh baraya sawah di baguh mbak karih patah di saruang paham lasutan tentang itu. Nang saibarai urang memikir, sadang dirintang burung banyak balam mangguak dia orang yang nuri nang tabang-tabang rauk bapantang jaret tak bingke. Maka datanglah surit dari kampung, mandeh dan sadang sakit pasu. Sabab karena itu, sabalun pitih bakuduang dimasuk kabinet Saparudin nambola pulang dari rantau. 3 bulan lamu di rumah singkit pemintu orang gaib beliau pai mendung. Hartu Allah pulang ke Allah. Tanda yang satu nan balak. Ya doa buat lapek lapang dan beliau dalam tubuh hidup dan kami dalam tangan. Karena melenggang lai berbuah tangan pulang terlai berpembau. Lalu ditabuhlah sawah pusaku nan tagadai masuk dahulunya.
Digiloi para ladang ditanam tinaman kareh isi tabe ilaman dua itu dibimbiang kemanakan kemanah mama kang namukan. Apun bato nyolai salampih nandari pada itu. Dicalia anak dipandangi sadang bilasak-lasak tangguang alun nadapek tolong bantu. Salorong kepada penghidupan sawah menindak menyadangi babuek baganti tahun urang dan kambang rimbun rampak sarek matan rumah gadang. Apa daripada bamato ke bulakang jan cebang pangana pulang, ibulah nyek dalam hati nak menggungguang membau tabang menuju ranahan ke orang. Malah sahadok di sahadang hati gajah semu dilapah hati tungau semu dicacah sakit di sanang penampakan. Gunung pulau jalan surang banyaklah dayo rintangannya. Kok saulah bana laku musang betangguh halang ke menyemba, nan bedo ayam nak menurut merentah dalam pautan senjanglah juo di ketengah. Narasu agak maruni, dek memandang rancak mensaji urang lupo ke surau bonjong ngawak nan tatagak di tepi danau etan diranahkan tubuh. Nyampang ditampuah jalan pasa diturut labuah nan golong makan batang buah siangi. Sinan mangkunyo rumit bana. Ibo den nanak tainayong inyo penindak penyumamak mandeh nyopo kadayo. Ako jan basu nan bakian, elok dibawa orang nan kan buang bajalan batungkit tabu tak mungkin tarambau.